الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، خير نبي أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم القيامة. فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله. أما بعد. Hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Khatib berwasiat kepada diri khatib pribadi dan kepada jamaah sekalian agar kita senantiasa meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam artian menjalankan seluruh perintah-perintah Allah dan meninggalkan seluruh larangan-larangannya. Hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin sebagian dari kita ketika memasuki bulan Ramadan menganggap puasa Ramadan hanyalah menahan diri dari makan dan haus serta berkumpul dengan keluarga dari sejak terbitnya fajar hingga tenggelamnya matahari. Apabila orang sudah melaksanakan hal itu, maka dia seakan-akan sudah melaksanakan perintah puasa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun pertanyaannya, apakah puasa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala hanyalah menahan haus dan dahaga, hanyalah menahan lapar dari diri kita? Mari kita simak bagaimana Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang puasa ini dalam Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Al-ayah yang artinya, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, kutiba alaikumus siyam, ditetapkan bagi kamu, diwajibkan bagi kamu berpuasa, kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana puasa itu telah diwajibkan bagi orang-orang sebelum kamu, la'allakum tattaqun, agar engkau sekalian menjadi orang yang bertakwa. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala di akhir daripada ayat perintah puasa ini mengatakan bahwasanya tujuan puasa adalah la'allakum tattaqun, agar kalian menjadi orang yang bertakwa. Dan di awal daripada perintah puasa ini disebutkan ya ayyuhalladzina amanu. Maka puasa ini tidak lain dan tidak bukan adalah untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun lapar, adapun haus, itu hanyalah wasilah, sarana agar kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam sebuah hadis baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, Man lam yada' qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun ay yada'a ta'amahu wa syarabahu. Man lam yada' qawla zur wal amala bihi, barang siapa yang tidak meninggalkan perkataan dusta, barang siapa yang tidak meninggalkan perkataan dusta dan perbuatan dusta, falaysa lillahi hajatun ay yada'a ta'amahu wa syarabahu, maka Allah tidak akan menanggap walaupun dia telah meninggalkan makan dan minum. Maka puasa ini bukanlah hanya sekedar menahan daripada haus dan lapar. Secara zahir puasa memang menahan dari haus dan lapar, tetapi dari sisi batin ada sisi yang lebih tinggi daripada itu, yaitu bagaimana kita menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukanlah orang yang berpuasa apabila dia berpuasa menahan diri dari makan dan minum, tetapi dia menghibah saudaranya, maka tidak ada puasa bagi orang seperti ini. Bukanlah termasuk orang yang berpuasa dia menahan haus dan lapar, tetapi dia memakan harta kaum muslimin. Tidak ada puasa bagi orang semacam ini.
Bukanlah orang yang berpuasa apabila orang lain tidak selamat dari perbuatan ataupun perkataannya yang menyakitkan hati. Maka tidak ada puasa bagi orang yang seperti ini. Maka puasa sebagaimana yang disebutkan dalam ayat tadi adalah untuk meningkatkan keimanan kita dan meningkatkan ketakwaan kita. Hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ulama besar dari Al-Azhar Mahmud Shaltut dalam kitab Al-Islam Aqidah wa Syariah mengatakan bahwasanya paling tidak ada dua faidah besar apabila orang melakukan puasa Ramadan. Faidah yang pertama, puasa Ramadan mengajarkan kita untuk bersabar kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tahu bahwasanya di dalam kehidupan ini kita tidak hanya merasakan manis dari kehidupan, tetapi kadang ada dalam kehidupan ini ketika kita ditinggal oleh orang yang tercinta, kita merasa sedih. Maka puasa Ramadan mengajarkan kita untuk bersabar terhadap qada dan qadar yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Puasa Ramadan mengajarkan kita kesabaran, bagaimana seseorang dari terbit fajar hingga tenggelamnya matahari, dia walaupun mampu untuk kemudian makan dan minum, dituntut untuk bersabar meninggalkan makan dan minum karena Allah Subhanahu wa taala. Maka puasa intinya adalah kita bersabar terhadap apa yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, puasa melatih kita untuk mencapai satu makom yang sangat tinggi, satu derajat yang tinggi, yaitu makom muraqabah. Makom di mana kita merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan oleh ulama, puasa itu nilainya sangat tinggi. Asyamu li wa ana ajzi bihi. Allah berfirman bahwasanya siam itu, puasa itu adalah untukku dan aku yang akan membalasnya. Mengapa demikian? Karena puasa adalah salah satunya ibadah yang sangat rahasia antara kita dan Allah Subhanahu wa taala. Orang bisa saja berpura-pura puasa di depan orang lain, berpura-pura lemas di depan orang lain. Apakah Allah Subhanahu wa taala tidak mengetahui kalau dia berpuasa atau tidak? Kita bisa berbohong kepada orang lain bahwasanya kita berpuasa, tetapi apakah Allah tidak mengetahui kita berpuasa atau tidak? Maka puasa ini adalah salah satu cara bagaimana kita selalu merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau dalam puasa ini kita tidak bisa kemudian mencegah diri kita untuk menahan dari makan dan minum, mari kita tingkatkan. Bukan hanya kita meninggalkan makan dan minum, tetapi kita meninggalkan seluruh hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari kita tingkatkan dari puasa zahir yang awalnya adalah puasa menahan diri dari makan dan minum, menuju puasa daripada menjaga anggota badan kita untuk melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita sudah sampai kepada tingkatan ini, mari kita tingkatkan bagaimana kita mempuasakan hati kita agar hati kita selalu dipenuhi rahmat kepada hamba Allah yang lain. Tidak ada rasa dengki, tidak ada rasa iri hati, tidak ada rasa marah kepada umat muslimin yang lain. Jamaah salat Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah kiranya kita penting untuk kemudian melihat apakah puasa kita selama ini hanya sekedar menahan daripada haus dan lapar, ataukah kita sudah melakukan tingkatan puasa yang lebih tinggi, yaitu bagaimana puasa itu mencegah kita daripada melakukan hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan khutbah yang singkat ini mendapatkan ilmu yang barakah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladziina aamanu wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad.
الحمد لله حمدا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله إرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا محمدا سيد الإنس والبشر اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الستة المتممين للعشرة الكرام وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم آمنا في دورنا واصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين اللهم كن لهم ولا تكن عليهم اللهم رد علينا مسجد الأقصى ردا جميلا يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله عز وجل أكبر أقم الصلاة الله أكبر